Roissy-Charles de Gaulle. Il est 13h35 en heure locale. Votre salle d'arrivée est située au terminal E. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne. Nous vous prions d'être attentifs aux éventuelles chutes d'objets à l'ouverture des coffres à bagages. Nous vous remercions d'avoir voyagé avec AirFrance. AirFrance et ses partenaires SkyTeam vous souhaitent une agréable après-midi et un excellent voyage si vous êtes en correspondance. AirFrance and its SkyTeam partner wish you a pleasant afternoon and an excellent onward journey if you're connecting to another flight.